Upya. Ayun yung ball. Ante. Ante. Pero pag init ka natan. Duk. Dio. Dio. Hi, Kalbo. Kalbo boy. Do you call your brother? Kalbo boy. Hi, Kalbo boy. Tutusin, malinis naman siya eh. Malinis naman, may lumot lang. Hindi man ang titi, tabang ti. Oo, fresh water eh. Fresh water ti. Sabi yan, dagat, hindi man dagat eh. Lake. Yan dami isla. Pag fresh water, marami. Galing na ako dito kanina eh. Hi, Kalbo boy. Hi, Dada Bobo. Hi, brother Kalbo boy. Brother Kalbo boy. May buhok na si Kalbo boy oh. Baboy. Mas maaga nag-boxing. Kalbo boy. You're not Kalbo boy anymore, no? Kalbo ka daw? Ha, Gio? Naasar ka ni ate? Mas tatay. Mas tatay. Look oh. Tuwata ka, magbibigyan na rin si Gio. Oo. Kaptan dyan, no? Ayun pala yung talo. Ate, nabasa na yung bag. Baka malaglagan ka. Nabasa na yung bag. May gatas! Hi, Kalbo boy. May gatas ni Gio! Hi, Dada Boboy. Hi, brother Boboy. Oh! Baka dala ni Soren. Wala ko nahawakan. Sabi ko dalhin mo. Hi, brother Boboy. Alas daw na, Boboy. Nakita ko yung gatas ni sa lamesa. Wala ko nakita. Hi, brother Boboy. Ito, function hall din nila, mami. Marami silang function hall. Doon sa kabila. Meron din. Mainit-init doon eh. Malamig na siya.
Pwede mag-ano dyan. Celebrate ng Mga event. Oo, mga birthday, dibu. Wala yan din. Yun. Bien, oh. Look bien. No, Hey. Say hi. Say hi. Gio! Ay, ano? Galing ano? Hmm. Galing yung pagkagawa. Look, oh. Uy, sorry no. Baka ba? Naliligo ako eh. Ikaw naman, uy! Surin! Oh, Kunin mo itong batang bisa mo! saan ka ba? Kanto ano? Eh, Gio, ikaw. Ikaw pa, nanto ka na? Lagay mo dyan, Sir Babida. Ayaw niya, kuya? Sinek mo muna, baka mamaya may number 2 ah. Ako, namilis na dun. Nalinis na doon? Natanggal.